Gqeberha. Niyamazi ubhuti? Ubani phaya? Mr. Makwato! Mr. Makwato! Namhlanje ubanjelwa uba ikopa apha eGqeberha. Ikopa Cape bakwethu. Bombeni. Imani, cela ubuze wenzeni? Suka. Suka. Hey, hey. Uthanda umrhuqa kaloku. Hey, hey, hey. Polisa, wenzeni tata? Sibalayo. Funa, funa. Unogqwetha. Khawukhulula ii-handcuffs. Bona wena kwathini? Bona wena kwathini? Bona wena. Uyabona phakathi kwam nawe ndiyayazi uba ikhona indoda iya kwesona sisele simnyama. Ngiyabonga kahle ugqibeka kwam umthetho ngakade sebenza ubufakazi ngathi ubuxoki ngamanyamhema. Uyabona ihlobo zityala ngaligila liyandichaza. Alibonakalisi ngathi uyindoda eya kwesona sisele simnyama. Yabona nina amagqwetha am azawukhweleza ehlela apha kuni. Kodwa ndifuna unika imali manje, nokwazi ndinika imali nje kodwa ndibambele into engabhali. Amagama akho athethayo bhetyebhetye kwaloyikisi kude. Kudala uphula umthetho. In fact, utsibile itye likaphungela kwadini. Utsibe uphungela ubuqu. Mna? Mna? Hayi bafundini, I'm sure uyayazi uba ndiyindoda ehloniphekileyo vela. Ndibule mthetho. Yazi le nto niyenza kundihlukumeza. Ubulela amapolisa amaninzi. Kwaye igama lakho libandakanyeka kuyo yonke le nto yenzekayo kulezi blackouts zenzekayo apho kule Gqeberha. Captain Jabangu ufile. Ukufa kwakho kuzophela nje emoyeni ngathi ngumoya we-ino. Eyi, mfundini. Two. Cela phone call yam. Hayi kanti ungayenza yonke le phone call ufuna uyenza. Kodwa kule nye ivodem akekho namnye umntu uzawukwazi ukukhupha. Kwaye nala 8 million rand ubuyifihle phaa kwilokha yakho ifumanekile. Anzakhe. Kandixelele Msimelelo. Indoda efana Xolo ngifika late man. Sandova ngoku uba uphumile pha. No, akho smoko boy. Ino ndikhutshwe nguwe mos bra. Cha man, ubambela ngupha anyway. Yejo, khawutsho sana. Ulethi lakho uthwise njani? Yamazi mos. Khanda kini. Axele. Detective, yho. Ndifuna uyazi uba bobuphi obumenemene ubenzileyo ukuze ukwazi ukuphuncuka kwesa sisele simnyameni obuvalele kuso. Ngena apha wena. Buru mani Msimelelo mani. Ndifisela umsebenzi esogqiba neyophoswa ngapha eMonti ngenxa yakho. Yintoni nto nyubisa xa ndithethayo? Kudala ndikuxelela boy boy. Uba ungabozi udlala edakeni nehamba. Uzancola jo ngoku jonga. Yemonti yokubhoxa eMdantsane. Khayibethe sana. Ubugqibile ne? Iya, gqibile nangoku. Hamba futhi. Sethini we? Hamba sana man. Sikakhophele we. Masita ba. Soba mande emonti va? Masita. Soba mande man late emonti man. Sambe mani bhuda. Sambe. Bethe. Ya yeka apha. Yeka ndikhululeni. Ethunzini lakufa alisayi kusaba lutho. Lihamba ethunzini lakufa. Huh? I told you something, girl. Hey, wena. Yes. Huh? No, sir. And then what the shit you call what you just did? It was a mistake, sir. A mistake? You call that shit a mistake? I didn't see a mistake. I saw a soldier dropping a weapon right in front of the enemy. Tell me, what will happen if you drop your weapon during the war? I will die, sir. Do you think I care if you die, you piece of worthless shit? I don't care. Comrade Albert, Yes, step sir. forward. And why did she die in your presence, comrade? I have given you a response. Ibambeni, khanimeni ngolaka abantu abamnyama. Xa nimxulutsha ngamatye nimngomba ngebhunguza phakathi kweembambo niza kumbulala. UNomathemba akadingi ukutshutshiswa ngabantu abamnyama. Sibone kugcwele igazi kwezethu izandla. Koko kukuguqa ngedolo simbike kuSomandla. Yabe sele begcwele udwabevu ngumsindo abahlali bengandihoyanga. Ndibone ngembokodi igqitha ngongxama iyokubetha kuNomathemba entloko. Wayesele ngesenamandla, ndimbona ukuba uyanikezela. Bamgongxa ngedayari, bamfaka iparafini wasitsho esirharha, ndixoleleni. Yini abantwana bam bazawusheka nabani na kulo mhlaba? Yabe kungekho namnye onavelwano. Babesithi mtshiseni kakade uNomathemba uyathakatha. Bambulela uNomathemba besithi uyathakatha. Energy. We was on stop mode, got phones, forced from page Vogue, no pause, chat too much, bro, clip on load, that's that Kodak energy, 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 yeah. Gold links, raw dinner. You know that we do it grind it. You know that I'm gon' be extra when that camera go pop, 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 pop. Keep 'em waiting like that, that. Hands in the air if you been bro. I see millionaires making bread, that's the end goal. Private jet Benzo, can't see through the window. So if I die, I pray to God he bring me back a Sim dope. Sim dope, 9/11 rim spokes. Back when it was college, I would hook him up a crib notes. Teacher say he got a problem dealing with the tempo, but you ain't even fucking with his gym clothes. Don't see the roof, that's German auto. JC the roof, 1,000 bottles. I see the truth, this the land of promise. Call me the proof, I'm just being honest. Mama Africa, Africa, Mama Africa, Africa, Mama Africa, Africa. Hands in the air if you been broke. I see millionaires making bread, that's the end goal. Private jet Benzo, can't see through the window. So if I die, I pray to God he bring me back a sim. Times I look at my mother, I think of what could've been. Imagine building.